Aşağıdaki soru ve yönergelerin cevaplarını noktalı yere yazınız. Aşağıdaki durumlarda alınması gereken güvenlik tedbirleri nelerdir? Makas kullanarak poster çalışması yaparken elimizi kesmemeye özen göstermeliyiz. Sınıf içi etkinlik yaparken kesici ve delici aletleri dikkatli kullanmalıyız. Maddenin her hali için birer örnek veriniz. Elma katı, süt sıvı, parfüm gaz haldedir. Maddeyi niteleyen özelliklerden 5 tanesini yazınız. Sert, yumuşak, pürüzlü, esnek ve kırılganlık. Duyu organlarımı kullanarak maddeyi niteleyen temel özellikleri açıklarım. Bazı maddelere dokunmanın, bakmanın, onları tatmanı ve koklamanın vücuduma nasıl zarar verebileceğini söyleyebilirim. Evet, söyleyebilirim. Maddelerle çalışırken gerekli güvenlik önlemlerini almam gerektiğini bilirim. Evet. Çevremdeki maddeleri hallerine göre sınıflandırırım. Evet, bunu da yaparım. Arkadaşlar, bu sayfayı başka bir ders size gösteririm.